Helo, Mr Mathias fan hyn, ac yn y fideo yma dwi'n dangos chi sut i creu cronfa ddata. Mae'r cronfa ddata hyn ar gyfer blwyddyn 7 ac mae e am casglu gwybodaeth am eich cyd-ddisgyblion yn eich dosbarth cofrestru. So, mlaen â ni. Yn y fideo yma dwi'n dangos i chi sut i creu cronfa ddata Microsoft Access, ac os dwi'n edrych fan hyn, dyma ffordd mae'n mynd i edrych ar y diwedd. So beth fi'n mynd i wneud fan hyn nawr yw dwi'n mynd i cael hwn lawr a dechrau o'r dechrau. A'r peth cyntaf mae angen i ni wneud yw clicio bwtwm chwilio fan hyn a tipio mewn Access. Achos y meddalwedd i ni'n mynd i defnyddio ydy cronfa ddata Microsoft Access 2010. Clico ar hwn fan hyn nawr. Nawr, y peth cyntaf mae angen i ni wneud ydy arbed y cronfa ddata. So, i ni enw go iawn, dyw database 1, database 2 ddim yn safonol. So, cronfa ddata dosbarth. A wedyn falle enw'ch dosbarth chi fan hyn. Nawr, dwi ddim yn just yn greu create, mae angen fi rhoi hwn mewn i folder blwyddyn 7 fi. So, dwi'n clicio fan hyn. Dwi'n clicio ar folder blwyddyn 7, clicio ar folder TGych, a wedyn rhoi e mewn i folder cronfa ddata. Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud ydy dwi'n creu new folder fan hyn, jyst i ddangos chi cronfa ddata, a mi roed e cronfa ddata 1, clicio fan hyn, clic dwbl, a wedyn jyst ysgrifennu OK. So, mae'r cronfa ddata yna nawr yn cael ei safio am sy'n fi'n gwasgu bwtwm create. So, mae'r cronfa ddata nawr wedi cael ei creu. A dyma ble i ni'n mynd i ysgrifennu gwybodaeth y pobl i gyd. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd lan i'r cornel fan hyn, achos mae angen i creu y tabl hyn nawr. So, fi'n mynd i gwasgu fyw, a wedyn dwi'n mynd i tipio mewn dosbarth fan hyn, a wedyn gwasgu OK. Nawr, dyma ble ni'n mynd i ysgrifennu y gwybodaeth i gyd. Nawr, mae'r rhes cyntaf hyn fan hyn yn dweud ID, a wedyn auto number. So, ni'n cadw hwnna fel ma fe. Chi'n gallu gweld yr allwedd bach fan hyn, mae hwnna'n dangos bod e'n maes allweddol. So, bydd pob disgybl i ni'n teipio mewn i'r cronfa ddata yma yn cael rhif unigryw. Just fel mae pob disgybl ar cronfa ddata glantaf a rhif disgybl unigryw. So, ni'n mynd i mynd mlaen nawr i teipio gweddill lan. So, y peth cyntaf sydd gyda ni fan hyn ydy enw. A wedyn mae enw yn text, sef testyn. Wedyn mae mis geni gyda ni. A wedyn mae mis geni yn testyn hefyd. Ond, dim ond 12 mis sydd, a dim ond 12 dewis sydd. So beth dwi'n mynd i wneud nawr fan hyn, ydy clicio fan hyn, mynd i lookup wizard, a wedyn dwi'n mynd teipio mewn, I will type in the value that I want. Nawr, chi'n gweld, mae hwn yn cymryd bach o amser. So, i arbed amser, beth gallen ni wneud yw just torri hwn lawr i 3 llythyren. So, Ion, Chwefror, Ebrill, Mawr, Mai, Me, a wedyn Gorff. Ac achos chi'n cofio mai double F yn 1 llythyren, a fe'n jyst gwasgu enter mis geni. Nawr, os chi'n sef mynd nôl, chi'n gallu mynd nôl a chi'n gallu chwanegu fwy os o'ch chi eisiau. Ond fi'n mynd i ddangos chi rhywbeth nes mlaen nawr, a fe'n mynd gwasgu finish. A wedyn dwi'n mynd i wneud ysgol gynradd.
mewn. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, yn y mis geni, fi'n gallu dewis rhywbeth, ond os dyw'r mis ddim a lawr yna, beth gallai ei wneud yw clico ar hwn fan hyn, a wedyn mis Mehefin, Gorffennaf, a wedyn Awst, Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr a Gwasgu. So, ni wedi gorffen y Cronfa Ddata, nawr mae lan i chi i bwydo y data i gyd mewn i'r Cronfa Ddata. So, hwyl am nawr, os mae gyda chi unrhyw cwestiwn o gwbl, jyst rhowch e lawr yn y sylwadau.